السلام عليكم أعزائي التلاميذ تلاميذ السنة الخامسة ابتدائي. اليوم أحضرت لكم موضوع في مادة اللغة الفرنسية للسنة الخامسة ابتدائي. إذا لنبدأ بالموضوع. الموضوع يتحدث عن لو شا دوميستيك. إذا ها هو الموضوع، يعني حاولوا في حله، ثم بعد ذلك نجيب على الأسئلة. إذا ها هو الموضوع والأسئلة. الآن بما أنكم رأيتم الموضوع لننتقل إلى ولنقرأ الموضوع أولا. لو شا دوميستيك. إذن أنا أبدأ هنا. لو شا دوميستيك بمعنى لو شا حيوان أليف. est un mammifère carnivore. carnivore بمعنى أنه لاحم، يعني يأكل اللحم، ليس herbivore. يعني بعض الحيوانات herbivore، يوجد بعض الحيوانات herbivore بمعنى تأكل العشب. de la famille des felidae. Il a 4 pattes. تابعوا معي أعزائي التلاميذ. Il a 4 pattes بمعنى لديه 4 أرجل qui se terminent par des griffes. Son corps est couvert de poils. يعني جسمه فيه الفرو. Sa tête est ronde. رأسه مدور. Ses oreilles sont petites. يعني أذناه صغيرتان. Ses yeux sont grands et ronds. عيناه كبيرتان ودائريتان. Son nez est court. يعني أنفه صغير. Les chats peuvent avoir différentes couleurs comme le gris, le blanc ou noir. يعني القطط القط، يعني القطط يمكن أن تختلف الألوان. يوجد غري رمادي، يوجد البلون أو النوار، يعني أبيض أو الأسود. La chatte est la femelle du chat. يعني أنثى القط هي القطة. Elle peut avoir environ 4 chatons. Le chat est carnivore. مثل ما قلت carnivore بمعنى يأكل اللحم. C'est-à-dire mangeur de viande. يعني هنا شرحت لنا c'est-à-dire mangeur de viande، يعني معناها mangeur de viande معناها يأكل اللحم. انظر هنا il peut aussi manger un peu d'herbe. يعني يمكنه أيضا أن يأكل القليل من العشب، ولكنه هو حيوان يعني carnivore. Le chat vit dans une maison. يعني يسكن في بيت. et dort dans un panier ou dans le lit. يعني ينام في سلة أو في السرير. إذن هكذا قرأنا النص. الآن لننتقل لكيستيون compréhension de l'écrit. السؤال الأول: de quoi se nourrit le chat? de quoi se nourrit le chat؟ nourrit بمعنى يأكل. يعني الآن de quoi se nourrit le chat؟ ماذا يأكل le chat؟ إذن نذهب يعني إلى النص ثم نحدد أين هي الجملة de quoi أو se nourrit. Le chat est carnivore, c'est dire à manger de viande. يعني de quoi se nourrit؟ أولا nourrit بمعنى mange. nourrit بمعنى mange. إذن هنا يعني الأكل. Le chat est carnivore, c'est-à-dire mangeur de viande. Il peut aussi manger un peu d'herbe. يعني le chat il nourrit le viande et aussi manger un peu d'herbe. La réponse c'est le chat nourrit de viande et il peut aussi manger un peu d'herbe. يعني القط يتناول اللحم وأيضا يمكن أن يتناول القليل من العشب. السؤال المطروح هو de quoi se nourrit le chat؟ يعني ماذا يأكل القط؟ الآن ننتقل للدوزيام كيستيون. choisis la bonne réponse. يعني اختر الإجابة الصحيحة. Le chat appartient à la famille des Canidae, Felidae, Camelidae. الآن لنرى في النص. Le chat domestique est un mammifère carnivore de la famille des Felidae. يعني على حسب النص هنا قالوا لنا de la famille des Felidae. الآن لنختار واحدة Canidae, Felidae, Camelidae. إذن هو Felidae. إذن اخترنا Felidae. إذن le chat appartient à la famille des Felidae. دائما الإجابة عن الأسئلة على حساب النص. الآن لننتقل إلى السؤال الثالث. السؤال الثالث وهو le chaton est le petit d'eux. يعني le chaton le petit d'eux
ليون شا شيا. يعني من الكلمة نرى إذا أي لو بوتي يعني صغير من لو شاتون يعني هو حيوان لكن صغير من الليون الأسد لو شا القط شيا الكلب. من الكلمة نفهم أين هو يعني لدينا هنا شاتون شا هنا الكلمة الأصلية شا إذن هو لو شاتون لو بوتي دو شا إذن شا. أيضا على حساب النص قالوا لنا هنا على حساب النص elle peut avoir environ 4 chatons. ها هي شاتون. إذا بما أن هنا ذكر شاتون بمعنى le chaton c'est le petit de chat بمعنى أن le chaton بمعنى هو صغير القط يعني صغير القط هو le chaton. صغير القط هو le chaton. إذن هنا le chaton est le petit de chat يعني صغير القط هو صغير القط le chaton. صغير القط هو le chaton. الآن ننتقل لتمرين ثالث réponds par vrai ou faux بمعنى أجب بصحيح أو خطأ. le chat est un animal carnivore. le chat القط animal carnivore. animal carnivore بمعنى هل هو حيوان لاحم. عند الإجابة الأسئلة دائما ننتقل إلى النص لنرى إذا كان هناك يعني animal carnivore. إذن ها هو النص. قالوا لنا هنا le chat domestique est un mammifère carnivore. إذن carnivore بمعنى القط لاحم حيوان لاحم صحيح وأيضا موجودة في النص. إذن le chat est un animal carnivore. oui vrai نكتب vrai. هنا كتبنا le chat est un animal carnivore vrai. la chatte هنا في الجملة الثانية la chatte بمعنى أنثى القط et la femelle du chat. la chatte et la femelle du chat. لنعود إلى النص. هنا مكتوب la chatte et la femelle du chat بمعنى صحيح يعني أنثى القط هي اسمها la chatte. أصلا هي مشتقة من اسم le chat la chatte وصغير القط مشتق من اسمه أيضا مشتق أيضا من اسمه. الآن هو شاتون. الآن إذن بمعنى la chatte et la femelle du chat عفوا. إذن vrai la chatte et la femelle du chat. إذن la chatte et la femelle du chat est vrai. الجملة الثالثة le nez du chat est long بمعنى أنف القط طويل أو كبير. إذن لنذهب إلى النص. إذن هنا مكتوب son corps est couvert de poils, sa tête est ronde, ses oreilles sont petites, ses yeux sont grands et ronds, son nez est court. court يعني قصير أو صغير. إذن هنا نكتب خطأ لأنهم هم قالوا لنا le nez du chat est long. non c'est pas long. le nez du chat est court. إذن نكتب le nez du chat est long. faux. le nez du chat est court. la quatrième question أو السؤال الرابع le chat est carnivore. relève du texte la définition du mot souligné بمعنى استخرج من النص تعريف لهذا الكلمة carnivore بمعنى لاحم. إذن ننتقل إلى النص. إذن ها هو النص. إذن carnivore أين هي؟ le chat est carnivore. carnivore هنا carnivore هنا ولكن définition دائما تبدأ CA أو ça veut dire أو c'est-à-dire دائما هكذا تبدأ la définition c'est-à-dire درسناها في سنة خامسة. إذن هنا مكتوب c'est-à-dire mangeur de viande بمعنى carnivore معناتها c'est-à-dire mangeur de viande. la définition de carnivore c'est-à-dire mangeur de viande. إذن التعريف للكارنيفور الموجود في النص هو c'est-à-dire mangeur de viande. إذن la définition du mot souligné carnivore c'est-à-dire mangeur de viande. la cinquième question أو السؤال الخامس sépare le groupe nominal sujet et le groupe verbal. le chat mange la viande. يعني sépare le groupe nominal sujet le groupe verbal يعني نحدد أين هو الجروب nominal sujet أين هو الجروب verbal. بالنسبة للجروب nominal sujet للبحث عنه نطرح سؤال qu'est-ce qui mange la viande. qu'est-ce qui mange la viande c'est le chat بمعنى le chat هو le groupe nominal sujet. le chat
c'est le groupe nominal sujet. ثم بعد ذلك le groupe verbal يبدأ من الفيرب وكل الجملة. أين هو الفيرب؟ هو mange. كل الجملة أيضا. إذن mange يعني ها هي mange la viande c'est un groupe verbal. إذن le chat هو groupe nominal sujet. mange la viande c'est un groupe verbal يعني ليس فقط mange وحدها يعني groupe verbal بل كل الجملة من الفعل إلى كل الجملة. أما الجروب nominal sujet هو عبارة هو le chat. وضح سؤال كيس كي mange la viande c'est le groupe nominal sujet. هو يعني عندما نجيب على السؤال مثلا le chat qui mange la viande donc le chat c'est le groupe nominal sujet. B. Écrit à la forme négative la phrase عفوا هنا ليس phrase suivante. Le chat a 4 pattes. يعني بالنسبة نيجاتيف نوظف ne و pas. وإذا كان الفعل يعني عبارة عن voyelle نكتب un apostrophe. إذن هنا نكتب le chat n'a pas 4 pattes. نوظف un لأن a هي voyelle. إذن le chat n'a pas 4 pattes. إذن هنا كتبنا le chat n'a pas 4 pattes. le chat n'a pas 4 pattes يعني وظفنا البا وان ودائما ان والنو والبا او ان apostrophe وبا دائما يحاصرون الفعل وهو ا. الآن لننتقل إلى السؤال السادس. السؤال السادس écris la phrase suivante au pluriel بمعنى اكتب هذه الجملة بالجمع. le chat mange la viande يعني القط يأكل اللحم. لنكتبها ببلوريال. أولا لنكتبها يجب أن نحول كل كلمة أو كل حرف إلى البلوريال أو الجمع. le إلى ماذا نحولها؟ le نحولها إلى لي. chat يعني عادي إلى ماذا نحولها في بلوريال؟ نضيف الاس chat. mange c'est un verbe. عندما نحوله mange في le premier groupe je mange tu manges يعني mange نحوله إلى avec un s. donc mange tu manges es il mange elle mange nous mangeons en s vous mangez ez il avec un s elle avec un s mange donc il se termine avec ent. donc on écrit les chats mangent la viande بمعنى القطط تأكل اللحم. إذا نكتب بهذا الشكل. إذا نكتب بهذه الطريقة les chats mangent la viande يعني كتبنا le عوضناها إلى لي chat أضفنا الاس ومونج أضفنا ent في عندما نحولها البروميي جروب يعني إلى avec un s نضيف ent. الآن ننتقل إلى la production écrite. la production écrite عبارة عن paragraphe أو عن حيوان أو نصف حيوان. écris un petit texte sur le lion en t'aidant du tableau suivant بمعنى نكتب يعني نص قصير عن الأسد باستعمال هذه الكلمات أو ce tableau أو هذا الجدول. هذا الجدول ماذا يحتوي لا ليون. نشرح كلمة بكلمة لكي نحسن استعمالها. لا ليون بمعنى أنثى الأسد. de viande اللحم. la femelle أنثى. un animal حيوان. وصلنا إلى كلمة ماميفر بمعنى الثدييات. courir يجري. s'appeler اسمه. être le verbe être. se nourrir يأكل. vite سريع. carnivore أكل لحوم. et يعني c'est يعني لكي نستعملها في ربط الجمل. sauvage متوحش. الآن لنقم بإنشاء جملة أو عفوا نص. لنقم بإنشاء نص يصف الأسد. إذا لدينا الوضعية الإدماجية هي le lion est un ها هي الوضعية الإدماجية. le lion دائما لا ننسى العنوان نسيته هنا. le lion. le lion est un animal sauvage بمعنى حيوان متوحش. mammifère من الثدييات. il vivait dans la forêt يعيش في الغابة. il se nourrit
de la viande يعني يأكل اللحوم car il est carnivore لأنه لاحم حيوان لاحم. sa femelle est la lionne يعني أنثى الأسد هي اسمها لا ليون اللبوءة et son petit le lionceau وصغيره هو le lionceau بمعنى الليث. son cri est le rugissement يعني صوته هو rugissement بمعنى الزئير. le lion s'appelle aussi هنا نسيت aussi le lion s'appelle aussi le roi de la forêt بمعنى الأسد أيضا يسمى أو بملك الغابة. إذا هنا أعزائي التلاميذ أنهينا هذا الفيديو. أتمنى أن ينال إعجابكم ولا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمي وضغط على زر اللايك وإلى اللقاء في فيديو جديد وقادم.